bonne vieille partie de poker entre amis, entre VIP. Tu parles trop pour un gangster au service de l'impérialisme américain. Allons, Joseph, ne vous fâchez pas. Nous savons que trop apprécier votre démence mégalomaniaque. Celle qui résulte d'un manque affectif de votre mère. Toi, Robin Crabb, tu parles de ma mère? Cette femme laborieuse et aimante? Tu parles de la mère du petit père des peuples? Du calme, messieurs, du calme. N'êtes-vous pas des hommes de bon sens? Voyons, la violence n'est-elle pas le refuge de l'ignorance? Quoi? C'est qui ce Cubeni? Elle la grenouille de Benice. T'as pas lu à l'entrée? Ici c'est une salle VIP. On veut pas des fillettes comme toi qui plongent dans les jupes de la maman. Oh, il nous faut un quatrième joueur. Voilà, monsieur. Ah, je n'ai jamais compris votre succès ravageur auprès des jeunes filles prépubères. Quand tu me parles de gloire, je souris amèrement. Cette voix que tu veux croire, moi, je sais bien qu'elle ment. Bien, qui distribue le jeton? Moi. Niet, c'est un travail de répartition égalitaire. 3500, 3600, 3700. Cher Joseph, ce serait quoi pour toi, égalitaire? Quoi? Vous avez tous la même part, non? Je joue! Les rouges vaincront. C'est parti, les gars. Dash me enough, motherfucker. Tu couches, moi je le danse. Par concours. Tu es trop lâche pour payer, Victor. Cela remonte sans doute à ta petite enfance. À un complexe d'hypien non dépassé. Victor, ça fait 3 heures qu'on attend. Les contemplations, ça va bien 5 minutes. J'en ai envoyé au goulag pour moins que ça. On n'a pas toute l'éternité. Paire de 8. Pas mal, Victor. Je sais beaucoup mieux. Suite. Et je n'y croyais pas. Et je m'écriais. Non! Est-ce que Dieu permet de ces malheurs sans nom? Bien sûr que je permets, Brevan. Il avait même préparé tes flottes, c'est évident. Tu joues quand même à dater, nom de moi. Un petit remontant, Victor? Oui, je voudrais un verre. Un alexandrin. Un verre. Un verre. Ces messieurs désirs. Un bon vieux schnapps pour moi. La mancello. Vodka. Notre établissement ne sert plus de spiritueux depuis longtemps, d'après le décret de la loi divine numéro 122, alinéa 6, paragraphe 4. Tu ne serviras point à boire et enverras les ivrognes se faire voir. Peuple, écoutez le poète, écoutez le rêveur sacré. Dans votre nuit complète, lui seul a le front éclairé. Ça suffit, Victor. Fini avec ton nombrilisme. Monsieur,
Pourriez-vous nous dire ce qui n'est pas possible ? Nous sommes prêts à satisfaire le moindre de vos désirs. Jus de tomate, jus de carotte, camomille. Charmant ! J'ai soif. Mais c'est quoi ce bruit ? Donne-nous à boire. Bien, messieurs, je m'en vais. Si vous avez besoin de moi, appelez. Bon, c'est bon. On peut jouer maintenant ? Je relance. Mais t'as plus que jetons. Ma première bouteille de vodka. C'est grâce à elle que j'ai eu la révélation un 25 octobre. Ça m'intéresse. Carré de varé. Ken Flush Royal. Anna. Messieurs, simple révélation. Le vainqueur n'est pas celui que vous croyez. Un traître est parmi nous, sur cette table même. C'est lui le coupable. Non ! Oui, vous êtes consterné. Mais c'est un Italien qui triche. Quoi de plus naturel ? Vous a-t-il pas montré sa virilité tranchante, qu'il serait le mâle dominant, tripotant son couteau à cran d'arrêt ? Ne vous a-t-il pas fait croire qu'il est honnête, en se cachant derrière son mouchoir la blancheur éclatante, qu'il vous manipulerait tous, même toi, Joseph, qui s'est délecté lamentablement de coca ? Enfin, ne vous a-t-il pas souillé, martyrisé, humilié, et libéré du poids de vos jetons, sonnant et trébuchant, par le crime symbolique et irréfutable, associant probité et puissance ? Messieurs, la vérité part d'elle-même. Faites votre office. Chien Capitaine Bleu, c'est en France. Aide-moi. Reste utile. Ah, bon, Italien.